Good evening, sakantikon aro rimchaksoa angni gitalgipa videona ripengrang aro da·alo na·simangna anga dingtangmancha mesokna chanchienga. Skanggipa chinga chonchon mitingo, chinga bi·sa somoirang mitingo, chinga kal·gipako, ro·ong kal·gipa ingipako chinga da·o mesokna am·enga ripengrang. Nibo, ia dingtangmancha ia bi·saba bilongen kal·na changamo biara. Bia siringja biara. Kal·on, kal·on, biaba bilongen salgimik kal·na man·a ia angni nimechik dal·gipaba. Biaba bilongen kal·na changamo. Maini gimin kal·na changja ong·ode ong·jawa. Biara football player ba player chim. Aro bia games-rangba bang·en bia certificate-rangko school-rangoniko man·ba. Uandaken ripengrang, na·simangba indakgiparangko, skang chonchon mitingo kal·giparangko gisik ra·a gita dake basako basakode kal·na nangamo. Indakgipa video-rangko ripengrang na·simang nikna man·a gita dake ka·sapae like ka·bo, comment ka·bo aro share ka·chi.